a re kope thuso. Re phahamisetsa mahlo a rona dithabeng moo thuso ya rona e tswang teng. Thuso ya rona e tswa kae? Thuso ya rona e tswa ho wena Jehova ya yentseng mahodimo le lefatshe le lewatle le dintho tsohle tse re di bonang. Morena le modimo wa rona, ntate wa morena wa rona Jesu Kriste, re lebohela bophelo bo re fileng bona re santsene re na le bophelo monameng le mobeweng ya rona. Papa, ka lebitso le letle, lebitso la mmoloki Jesu, re lebogela ha o re file tsa go apara, o re file le tsa ho ja, re re o ya halalela, ha hona ya tshwana le wena ka khalaletso modimo. Papa, ka lebitso le le matla la mmoloki Jesu, le mamosong wa letsatsi le, re sentse re bua bogolo ba gago, re sentse ne re bua bonatla ba gago, re re ga gona modimo mo gare ga medimo yotlhe e teng ka gare go lefatshe o go fetisa modimo ka thata le matla le ka dibopego tse dintsi modimo tse ileng wa re etsetsa tsona mo lefatsheng. Matla a gago a phela ke a ileng a bonagala ka gare go kota ya Calvary, a tsosa Jesu mo bafung. Le ka jeno re santse re dumela mo bonatleng le thata ya lentswe la modimo. Papa ya matla otlhe re a kopa, tutubolla tsebe ya moya ho utlwa se lentswe la modimo le se buang le diphutego. Papa ya maatla otlhe e santsene e le moso o motle, bana le rona o re hlogonolofatse mo botshegareng wa letsatsi la kajeno. Re kopa tsena tsotlhe modimo, re tshepa lebitso le le matla la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste. Amen. Bana betso mabantu a matle, tšhaba sa modimo bomme le bontate ba ena le dikgaitsadi, ntumelle motho wa modimo ke re ke ho dumedise lebitsong le letle la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste. Motho wa modimo ke wa gago wa ka gale, moruti Isolo ya tlang a go tlisetsa ditaba tsa lehodimo moso le moso, a tswa a le mo kerekeng ya Bantu Reformed Church of South Africa. Motho wa modimo, lentswe la modimo le itshupile hangata-ngata, le le matla le itshupile hangata-ngata mo ba ba le dumelang le ba phedisa. Matla a lehodimo a sa theohe mo go bona, matla a lehodimo a dula a na le bona. Mohau le lereko la modimo le ntse le re apere, re ntse re le mo mohaung, ke ka mo re pholositswe ka mohau. Nna le wena moso wa letsatsi lena go tswa
kgwedi e simolola re ntse re fa ke bomme mantswe a re phedisang go mo go nna le wena gore re a kuka jwang ka tumelo re a amohela jwang mo maphelong a rona gore a re phedise rona le ba malapa a rona. Kgwedi santsene e le yona kgwedi ya basadi, kgwedi ya bomme ba rona mo ba tlatlang gape ba tsalla kgwedi ya bona ba thaola ditaba tsa lehodimo ba re tlisetsa mantswe a re phedisang. Re tlile go thaola bomme jwale ka gale re re wa thinthufazi wa thintumbokoto re tla re tlisa bomme ba rona ba tswa ka gare go mokgatlo wa WCA e le mokgatlo wa bomme ka gare go kereke ya Bantu Reformed Church of South Africa. Re tla re theola mme wa rona mme Yvonne Solo a tla a tsamaya le mme wa rona Rosina Mahonza ke bona ba ba tlotlang ba re fa ditaba tsa legodimo. A nna le wena re ba fetsebe, a nna le wena re tutubolle motho yo kwa teng le go bula dihuba tsa rona re amogele lentswe la modimo ga le re profeta mo mosong wa letsatsi le. A nna le wena re ba fe ditsebe ga ba tla ba re thaolela ditaba tsa legodimo. Modimo a kgotswa ka ntlhogonolofaletsa wena wa yetsa ka mo lentswe la modimo le re laelang ka teng. Mme Yvonne Solo le mme Rosina Mahonza sebaka ke sa lona. Ya dumedisang ke mme Yvonne Solo go tswa kerekeng e kgolo ya Bantu Reformed mo Letlhabile ka tlase go moruti Reverend Solo. Ke tle ke kopele tshwarelo, ke kopele molomo wa metshwarelo o buang tse mpe ka metlha le matsatsi. Ke kopele maoto a ka a tsamaya mo ditseleng tsa mabaka tshwarelo. Ke tle ke dumedise ntate moruti, ke dumedise mme moruti, bagolo ba kereke, phutego ka go farologana. Ke lefile tlhompho. A re rapeleng modimo ntate, modimo morwa, modimo moya o galalelang papa ka lebaka la morena wa rona Jesu Kriste. Modimo a ka re lebogela bophelo, modimo bo o santseng o re adimile bona mabaledi wa bophelo. Modimo ke ya go bula mantswe mabaledi wa go loka. Ke kopa modimo a e be pheko go bao ba lwalang, a e tlise kagiso ka gare go malapa a senang kagiso, a senang lerato, a tlise kagiso mabaledi wa go loka. Ka kopa modimo nketse toloko, modimo wena be wena yo eteletseng pele mafoko a ka. Ke a kopa mabaledi wa loka modimo wa ka, ke ya go bula lentswe modimo ke o tshepile ka lebitso le legolo la morena wa rona Jesu Kriste, amen. Lentswe la rona re tla le bona mo Samuele wa ntlha chapter ya 2 verse 19. Ga o le bone le buisega yana le gona mmagwe o ne a tle a mo direle go jwana a motle le yona ka ngwaga le ngwaga fa ba tlhatlogela teng le monna wa gagwe go ya go tlhaba setlhabelo sa ngwaga. Palo ya rona ya lentswe e fella mona. A re felegetseng mantswe ka thapelo. Modimo ntate, modimo morwa, modimo moya o galalelang papa ka lebaka la morena wa rona Jesu Kriste. Modimo re lebogela mantswe a butsweng modimo, a mantswe a na modimo e be pheko ka gare go maphelo a rona, a tlise diphetogo ka gare go bomme. Ke a leboga mabaledi wa legolo ka ga se ka bolele ba thapelo ka nkutlwane le bonnyane le bofokodi. Ke tshepile wena mabaledi wa legolo ka mabitso a mararo, lebitso la ntate, lebitso la mora, lebitso la moya o galalelang, amen. Lentswe la rona motheritori wa rona wa letsatsi re ya go bua ka maikano. Mme Hana o ne a kopa ngwana mo moreneng ka gore e ne e le mme yo o neng a sotlwa ke basadi ka go tlhoka pelegi. Rona basadi re rata go sotla basadi ba ba senang bana, re ba bitse ka mabitso. O ne a dira maikano mo moreneng gore ga ke a araba thapelo ya gagwe a mofe ngwana wa mosimane o tla mo tlisa mo ntlong
ya morena a nne mo teng bophelo botlhe ba gagwe a direle morena. O ne a rutile ngwana wa gagwe go tlotla ditaelo tsa ga rraagwe le go tlhokomologa le go sa tlhokomologe dithuto tsa mmaagwe. Mme Hana o ne a tshwana le mme Naomi ka go dira maikano mo moreneng gore ga a kitla a tlogela mmatswala a gage a tsamaya a le one go mmatsala ge a yang teng le yena o tla ya teng. Morafe wa mmatsala hae e tla ba morafe wa gagwe, o tla nna le yena kwa swelang teng le yena o tla swela teng. Ke bomme ba ba nang le maikano mo moreneng, ke bomme ba ba sa lebaleng maikano a bona, ke batho ba ba sa lebaleng maikano a bona. Ga ba tshwane le bomme ba bangwe ba re lebalang maikano a rona. O ka re Modimo a ka re thusa ra nna bomme ba ba nang le maitseo ba ba tshwanang le bomme Hana le bomme Ruthe, bomme Naomi, bomme Maria. Re ka bua ka bona botlhe, ke bomme ba ba nang le maitseo a matle, ba neng ba sa lebale maikano a bona ge ba tshepisitse morena gore morena re direle dilo tse go tshwana kana le tse. Ba ne ba itse gore morena o tlile go ba direla tsona, ba ne ba ikana morena, ba ne ba sa ikane batho go tshwana kana le rona matsatsi a kajeko re ikana batho ba lefatshe, re tshepile batho ba lefatshe, re apesitswe bomme, re beilwe ra etsa maikano mo pela moruti le Modimo le Phutego gore ge le rona sefapano sena re tla se jara le ge se ka ba jang kapa jang re tla se jara. O ka re Modimo a ka reetsa ka go loka Modimo ya re maikano a rona a kileng ra ikala ka ona gore le ge go ka ba thata yang rona re tla nne re ntse re tshwareletse. A re bomme ba ba nna le maikano, bomme ba ditshepiso tsa rona di sa fetogeng, re nne bomme ba batle gonne mme yo motle o mmona ka mekgwa, o mmona ka metsamayo, o mo utlwa ka dipuo. Ke bomme ba ba sa lebaleng maikano a bona. Ke a leboga batsadi ba ka, ke lebogela mantswe a ka boletseng ka bonnyane le bofokodi. Ke tshepile digolo la morena wa rona Jesu o ka re a ka tlisa phetogo ka gare go bophelo ba ka, a tlisa phetogo ka gare go lelapa la etso. Le nna ka nna mme yo maikano, yo ke sa lebaleng maikano a ka gare go lelapa la etso. Ke a leboga bomme ba ka. E re le nna ke thome ka go dumedisa moruti wa ka le mmamoruti wa ka, lekgotla lotlhe la kereke ga mmogo le Phutego ya kereke ya Banturfom. Nna ke le mme Rosina Mahonza, le nna ke tla ke tsene ka gare go mantswe a se makae ka gonne mme Mmasolo o setse a boletse go ka tlala seatla. Nna ke tla tsena fa le lefale. Lentswe la mme Mmasolo le bua ka maikano a kileng ra ikana ka ona gore re tla sebeletsa Modimo wa rona ka nnete. Re tla etsa tse lokileng ka matsatsi otlhe, re tla mo rapela ka nnete. Mosadi Hana ene e ne le mosadi yo ratang Modimo, wa mo rapelang ka matsatsi otlhe. O ne a tshepetse Modimo, o ne a itse gore se ikokotlele sa gage ke Modimo. O ne a re gana le matshwenyego a ya lengweleng a di fa Modimo ka gane a itse gore Modimo o tla mo direla tse tsotlhe tse a di tlhokang. Bomme ba ka ba ba rategang, kgweding e le ya bomme, e bua le rona re le bomme dimpokoto. Ba re bomme ba tshwara thipa ka fa bogaleng. Bomme ba ka tlhe a re ga re rapela re mo kope tlhentate Modimo, re mo kope gore a re fe maatla, re rapele ka nnete, re be bomme ba ba tshepegang ka gare go kereke, re be bomme ba nnete, diketso tsa rona di ska re latola. Re tshwanelene mme Hana kile ikana
a se suti mo tumelong ya gage a nna ntse a re modimo wa ka ke tla mo sebeletsa le gene go na le tsene a di tlhoka o ne ntse a re modimo ka gonne o ne a mo tshepile a itse gore modimo o ke modimo yo sa fetogeng o tlo go mo araba kgoding ya bomme ga ke batle go e senya ga ke batle go ya holele fela ke re bomme baka re mo kopetlhe a re apese ka matla re mo kope a re rute go rapela ka nnete ke tle ke khutletlhe ke a leboga motho wa modimo ke ile ke a go hlalosetsa kare lentswe la modimo le tla le profita dipelo tsa rona go mo go nna le wena gore lentswe lena re le tseya jwang ana re le amohela le go le kuka ka tumelo matla a lona a khona go fetola pelo lentswe lena ga ke le utlwa pila ba bua ka maikano batho ba bangata monna le wena re tshelang teng ba ba ileng ba etsa di oath kgotsa ba etsa di promise kae kapa kae mo ba ileng ba ya ba di robolla teng empa ntumelle nna le wena ka sheno re lebelle matshelo a rona bomme ba bua ba re mo kgweding ya basadi re se ke ra lebala maikano a rona re se ke ra suta mo ileng hore re ne re beilwe moteng ra etsa le selekane sa gore modimo wa rona re tla mo sebeletsa lentswe mo ba badileng teng elekane le Hana ba etsa jwalo selemo le selemo ba ya banna ba mo isetsa le diaparo gore ngwana a apare ka hare ho ntlo ya modimo gobane ba ne ba boletse maikano a hore ha modimo a ka re fa ngwana re tla mo nela mo ntlong ya modimo ka batsatsi le batsatsi ba se ka ba le bana maikano a bona lentswe la modimo le re tlhalosetsa le re ngwaga le ngwaga banna ba mo isetsa kobonyana e ba irukileng banna ba mo isetsa tse di tlhokang ke letlalo empa se ileng a ikana ka sona gore modimo ha o nke wa mpha ngwana ka matsatsi a bophelo ba gage ke tla mo neela mo ntlong ya gago nna le wena re sita hanyenyane ka tse nna le wena re ileng ra ikana modimo ka tsona ke ba ba kae bomme ba ba ileng ba tseya kobo ya bona ba tshepisa ba re eya ka thuso ya modimo re a tshepisa gore re tla ipeya mo pele ha modimo ka thapelo empa ka jeno wa ka jeno ba kgakala le modimo ba lebetse maikano a bona ke ba ba kae batjha ba rona ba le bona ba ileng ba etsa kano ba ikana ba re tshepisa gore re tla bala Bible ya rona le ho ba batjha ba tlhophegileng ka hare ho kereke ya rona empa ka jeno re sentse ne re hloka mantswe a batjha ba balang Bible letsatsi le letsatsi ka mo ba ileng ba etsa maikano a bona re ba ba kae bontate ba rile ra re oh man of God ra tshepisa ra re kae kapa kae ko lentswe la modimo le yang teng re tla ba dipaki le babuelli ba lona empa ka jeno re lebetse maikano a irileng ra ikana ka ona re ba ba kae batho ba rile ra hlomamisa le go amohela dithuto tsa kereke empa ra raya modimo ra re eya ka
thuso ya Modimo re a tshepisa gore rona re tla ikatametsa mo pele ga Modimo ka thapelo, re tla ikatametsa mo pele ga Modimo le go tlhompha dituto tsotlhe tsa testamente ya kgale le testamente e ntšha. Empa ka jeno re lebetse maikano a ba buang ka ona. Bakreste ba ka jeno re ratwa go bonwa, bakreste ba ka jeno re etsa dilo ka lebaka la gore re batla batho ba re hodise, re batla batho ba re bone, re khotsofatsa lefatshe mo re tlhokang gore re khotsofatse Modimo. Lentswe la Modimo ka jeno le re maikano a rona a kukae, bomme basadi ba re gwetla gore leng teng gore ka nako ya gananong dintho ke tse ngata tse di etsagalang. COVID-19 re kwaletse ka gare go magae a rona, ba bang ba rona ba losa le mesebetsi, empa rona re tshepisitse ra re kae kapa kae Jesu re ya le wena, kae kapa kae go le thata go le monate re na le wena. Empa ga re fumana tse di re babelang re lebala maikano a rona, re lebala se re ileng ra ema mo pele ga altara ya Modimo, ra tshepisa mo pele ga phutego ya Modimo le batho, ra re tla o sebeletsa. Ba bang ba batho ke ba ileng ba amohela lentswe le go le kuka ka tumelo ha re ne re ba amohela mo kerekeng ya rona, ba re area tshepisa gore re tla sala ditaelo tsa kereke morago le go sebeletsa lentswe la Modimo. Ra bua le go ba rotloetsa ra re batla Modimo a santsene a ka bonwa, mmitseng a santsene a le haufi. Ba ile ba mo kuka le go mo amohela, empa ka jeno wa ka jeno ba lebetse maikano a bona. Re na le batho ba bangata ba ba ileng ba etsa maikano ba etsa mo altareng ya Modimo, empa ka jeno ba lebetse se ba ileng ba ikana ka sona. Re ka tadima le ka hare ho malapa a rona, ba bang ba ile ba tshepisa batho ba re ke ya le wena kae kapa kae, re ka tswa e le motlaleng, e ka tswa e le mokhureng, ke ya le wena. Empa ga sebaka le dikgwetlho di nna teng, re itebala maikano a rona, re a tlohela. E ka Modimo wa khotso a ka thusana le wena, ra utlwa lentswe le, ra le amohela le go le kuka ka tumelo gore le re phedise digakolodi tsa rona tse e leng gore di ne di shwele, di a tsoga, la nosetsa mo dipelong tsa rona gore re mo gopole e le Modimo. Maikano a rona, lentswe la Modimo mo bukeng ya Deuteronomy 23 verse 23 se re se se tswileng ka molomo wa gago, maikano a o ileng wa bua le Modimo wa gago, o seke wa lebala go a phetagatsa. Ke a go gwetla motho wa Modimo, maemo la ga kae ba jwang a re khutlheleng go Modimo, gobane ke yena a harotseng ebile ke yena a tla buang a tlamelle bomme basadi ka jeno. Mantswe a ka utlwala a le mannyane, empa molaetsa ko matla mo ba ba amohela lentswe la Modimo. E ka Modimo a khotso a ka mpolokela lona, Modimo a khotso a bana le malapa a rona, dikano tsa rona tse di leng da di etsa ra itshwarella mo go tsona, ra phela ke gona. E ka Modimo a khotso a ka hlonolofatsa mantswe a boletseng ka bonyane le bofokodi, wa kwale mo dipelong tsa rona ka enke ya lerato. A re rapele re lebogele mantswe a ileng a bolelwa ka matla, a re rapele. Modimo ya matla ohle, ntate wa morena wa rona Jesu Kriste, o Jehova Ropha, o Jehova Shalom,
o Jehova Nisi, o Jehova Jaira, wa re lwela mo re hlokang thuso ya gago. Modimo re okeletse tumelo, re a hlaela mo re tsamayang mo teng, lefatshe le a re ikgapela, re tsamaya re lebala maikano a gago. Modimo ya matla otlhe ke a rapela ke re ka lebitso le le matla la mmoloki Jesu, a bogolo ba gago bo bonagale mo bathong ba gago. A re tle re swabitse Sathane, re ripitle tsotlhe Modimo tse Sathane a di installetseng mo matshelong a rona. Re a di cancela ka jeno ka lebitso le le matla la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste, Papa ya matla otlhe. Go fetisa le go fetisa Modimo, ke rapella kereke tsa gago tse boifang lentswe la Modimo, ke rapella baruti ba lentswe, bagogi ba lentswe, ba boifang le go tshaba lentswe la Modimo. Papa ya matla otlhe, ba tlatse ka matla, o ba fe matla a go ruta, o ba fe le matla Modimo a gore mo ba ba tsogela matla Modimo ba tle ba kgone. Papa ya matla otlhe, ba seke ba lebala maikano a bona Modimo ya matla otlhe, le ba Sathane a santsene a ikgapetse dipelo tsa rona, e lwa le maikutlo a rona, re kgone go fumana sokologo re santse re le monameng, re kgone go fumana tshwarelo ya dibe tsa rona re santsene le re monameng. Modimo ya matla otlhe, re a inyatsa, re etsa diphoso letsatsi le letsatsi, re tsamaya re go leufela letsatsi le letsatsi, re a inyatsa re re mo re go sitetseng teng Modimo re tshwarele Modimo ya matla otlhe. Empa re fe pelo ya gore re seke ra lebala, re kopa gore o re nosetse, re be jwale ka difate tse hlommeng pelo a metsi Modimo, ka matsatsi le matsatsi re nne re bua bogolo ba gago, gore le ba ba sa itse lentswe la gago Modimo ba tle ba kgone ba roba le dumele. Ka tsheko ga go buiwa ka bareri ba lentswe, ga go buiwa ka dikereke tsa gago, di a nyefolwa, di a rogakiwa, baruti ba lentswe le bona ba rogakwa, ga ba sana le velu mo lefatsheng lena Modimo. Empa ka sheno ke a rapela, ke ikokobeditse Modimo, ke re tseya karolo, bontsha Modimo ya matla otlhe mo go bo botlhe ba ba go boifang, a re lwele ke wena. Re kopa tsena tsotlhe Modimo, re tshepa lebitso le le matla la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste, amen. A re amohele mohau wa morena, mohau wa morena wa rona Jesu Kriste, lerato la Modimo Ntate le kopano ya matshediso a moya o halalelang di bane le rona go fihlella ho tla ga morena Jesu, ka Jesu ya tshwannang ke khalaletso le ka bosakhutleng, amen.